No, co tam? Хорошо? To? Ty, słuchaj, ty lubisz te mięśnie czy ścięgna z zupy, nie? Bo jak nie, to ja zjem sam. No. Jak nie lubisz, to ja zjem sam. A te buraczków nie ma w zupie. Będą za tydzień. Dobra. Kurwa, mięsa też nie ma. Kasza poszła właśnie. O, to nic tam. Bułka była, ale nie ma. A ten... Kurwa... Puste szuflady. Także spierdalam. Cześć.